Praise the Lord. Khristian takhuk bukhuksong, Kaitor kaham, bini hamjakma paiphlaiya. Tabuk ang norokno kaisa kok sana muchungmani kabo se bisi kwtalno twiwi. So, chwng jotono bisi kwtalo thangnani bagwi yapri senani bagwi tiyar wnglaijak, naisinglaijak. So, ang tini norokno short message rwna muchungmani khe abo se. So, ani Khristian takhuk bukhukrok, chwng buphuru chini langmao bisi kwtal, mane kwtal wng. Obo muitu narakdi. Chini langmao buphuru chwng kwtal wng khe, jephuru chwng baptisma yachago, aphuru chwng borok kwtal wngkha. Achaima kwtal sacramentno yachakmani bisingtwi chwng Jisuni thani teisa kwtal wngwi achaikha. Obono bono teisa bisi kwtal eba achaima kwtal hwnwi hinjago. So, chwng bisi kwtalo hapna swkang thaisa thaini kokno muitu narakna nango, obo ang tini norokno sanai. Praise the Lord, hallelujah. So, bisi kwtal yapri senani swkang tabuk nwng kisa mokol mukumbui muitu khlaidi. 2024 o tamo tamo samung kahamrok khlaijakkha, tei tamo tamo samung hamyarok khlaijakkha. Uansugwi naimani yagulo, jodi mungsaswk samung hamya tongo, jodi nwng nini bwkhao uansukmani ulo nwng abo romwi mankha, o samung chaya, o tongmung chaya. So, nwng o bisi kwtalo yapri senani swkang abono nwng ma swlainai. Abono nwng ma swlainai. Jodi nwng abo nini a tongmungno swlaiya wngkha khe, nwng 2025 o hammani ulobo nwng a 2024 ni borok se wngwi tongmani kwlaio. So, ani Khristian takhuk bukhukrok, belaino open je tabuk norokno sana muchungo. Jodi nwng 2024 o nini langmao sumsok kwbangma khlaikha, nwng o sumsokno kaisa kaisa muitu khlaiwi Apha Kaitorni thani nakarmung sanwi tei a sumsokni kha kiphilwi nwng Kaitorno kok ma rwnai, ang tei o sumsogo kwlailiya hwnwi. Hakhe se nwng a bisi kwtalni hamari nini langmao mannai, haikhe a bisi kwtalni hamari chini langmao phaiglak. Khristian takhuk bukhukrok, aboni bagwi ang norokno o chikonsa kokthaini bisingtwi norokno share khainani muchungo. Tongmung swlaina nangkhe norok tongmung ma swlainai, sumsokni lama himwi tongkhe abono ma khibinai, tei chamung nwngmung hamyao chai tongkhe abono bo chwng ma yakarnai, tamni bagwi hinkhe chwng bisi kwtal palaina thangwi tongo, a bisi kwtalo chwng palainani bagwi chwng kwtal borok wngna nango. So, aboni bagwi ang norokno koinai, Elambago sama hai, 2 Corinthians chapter 5 verse 17, oro tamni saka, Jisuno manma bai kwcham khibi rohorjakha, ang kwtal wngkha. So, Jisuno chwng chini langmao yachaknani bagwi tei a bisi kwtalno palainani bagwi chwng chini tongmung hamya, chwng je agi chamung nwngmung hamya chawi phaimani, kwbangma Kaitor ta khlaidi hwnmano khlaimani, abono khibiwi, abono yakarwi chwng kwtal tongmung tongnai hwnwi Kaitorno kok rwui a bisi kwtalo hapna nango. Aphuru se chwng a bisi kwtalni hamari chini langmao, chini nukhungo, chini mothao phainai. Jodi chwng o tongmungono tongmungo kwlwgwi tongna muchung kha hwnkhe a hamarirok phaiglak. Aboni bagwi chwng chini langmao je Kaitor ta khlaidi hwnmano chwng khlaiya tongna nangnai. Aboni bagwi ang tini norokno koinai, sidanto nadi tei bisi kwtalno palaidi. Happy New Year, khakchangwi tonglaidi, tongthogwi tonglaidi, hambai.